Malawi Today. Tiyambe ndi nkhani yokuti wapampando wa akuluakulu oyendetsa ntchito za bungwe la MBC a Benson Tembo ati kubwera kwa Brian Banda pa udindo wamkulu wa bungweli kubweretsa chiyembekezo chatsopano ku ntchito za bungweli. A Tembo amayankhula izi pa mwambo wolandira ndi kudziwitsa Banda kwa ogwira ntchito a MBC mu mzinda wa Blantyre. Ruth Chinangwa wafika ndi ripoti. Malinga ndi a Tembo, komiti yayikulu ya bungweli ili ndi chikhulupiriro chonse mwa a Banda omwe tsopano atenga udindowu chifukwa cha ukadaulo wawo. Pa chifukwa ichi, iwo apempha ogwira ntchito ku bungweli kuti agwire ntchito limodzi ndi a Banda popititsa patsogolo ntchito zake. Mwa zina, iwo alimbikitsa umodzi pakati pa ogwira ntchito zomwe ati ndi mfundo yokhayo yomwe angatumikire Amalawi mwaluntha. A Brian Banda ali ndi kuthekera kumene ali nako monga munthu amene akuidziwa ntchito yake ya kuulutsa mawu pa wireless komanso pa television, ndi zimenezozo zomwe anthu ambiri angaphunzire. Nangati munthu utakhala ndi luso kapena nditi kufuna kuti uphunzire china chake, ukhoza kuphunzira kuchokera kwa Brian Banda za mmene amagwirira ntchito, nawenso nkuthekera kuti uchite zimenezo. Ndiye pamene apeza zina zimene zili mu MBC komanso iwo abweretsa zina zimene abwera nazo kuchoka kumene anali, ndiye kuti pakhala kupezeka kuti anthu ali ndi kuthekera kwakukulu kosintha MBC kuti ikhale yodalirika komanso yokondedwa ndi anthu onse. Pakadali pano, a Banda ati ndi okonzeka kugwira ntchito mosakondera komanso kuchita zinthu poyera. A Banda alowa m'malo mwa Moses Chione omwe amagwirizira udindowu kuyambira mwezi wa Novemba chaka chatha. Ruth Chinangwa, MBC, Blantyre. Amwenye komanso Machina omwe amagulitsa zitsulo zopanda ntchito ku mayiko akunja akuwaganizira kuti ndi omwe akulimbikitsa mchitidwe wononga ndi kuba zipangizo za Escom ndi mabungwe opereka madzi mdziko muno. Izi zikutsatira kumangidwa kwa amwenye awiri omwe anawapeza ndi mawaya akopa ndi zinthu zina za bungwe la Escom komanso mabungwe opereka madzi. Amwenye awiriwa padakali pano ali m'manja mwa apolisi pomwe akudikira kukayankha mlandu. Simeon Boyce akutipatsira zambiri mu lipoti ili. Mchitidwe owononga ndi kuba zipangizo za bungwe la Escom komanso mabungwe opereka madzi wafika poyipa kwambiri mdziko muno. Tsiku silidutsa osamva kuti anthu awononga ndi kuba zipangizo za mabungwewa monga ma transformer, mawaya a aluminium ndi kopa komanso mamita a madzi. Mkulu woona zachitetezo ku bungwe la Escom a Tresford Waluza ati mchitidwe owononga ndi kuba zipangizo za Escom wafika poyipa kwambiri m'maboma a Blantyre ndi Thyolo. A Escom amataya ndalama pafupifupi 3 biliyoni kwacha pa tsiku chifukwa cha mchitidwewu. Owona za ntchito yopereka madzi m'madera a mumzinda wa Blantyre ku Blantyre Water Board BWB a Rogers Msendema ati pakatipa akhala akutaya mamita a madzi okwana 100 pa tsiku chifukwa cha mchitidwe oyipawu. Zokhudza kwambiri nzakuti mchitidwewu ukuchitika pa nthawi yomwe boma la Blantyre alitchula ngati boma limodzi lomwe mukufala kwambiri matenda otsekula m'mimba a kolera. Nthawi imene tikuberedwa kwambiri mamita ndi nthawi imene kolera akuvuta kwambiri. Anthu akuyenera adzimwa madzi aukhondo, koma akukanika kumwa madzi aukhondo chifukwa anthu akupezeka kuti akutibera chani, akutibera mamita ndi zipangizo zina zosiyanasiyana. Mothandizidwa ndi anthu komanso apolisi, bungwe la Escom posachedwapa linagwira amwenye awiri omwe anapezeka ndi nthambo zochuluka za kopa ndi aluminium komanso brass ochokera ku mamita amadzi mu mzinda wa Blantyre. Izi zachitika kutsatira kumangidwa kwa munthu wina wa chichina ku Lilongwe yemwe anamugwira ndi mawaya a kopa ndi aluminium olemera matani 18, komanso anagwira galimoto ina yomwe inali ndi zipangizo zobedwa za Escom ndi Water Board za ndalama zokwana 1.5 biliyoni kwacha pa boda ya Nyamapanda mdziko la Zimbabwe chaka chatha. Zonsezi zikuchitika chifukwa cha anzathu awa ogula zitsulo, chifukwa zinthu zikaonongeka zikumakathera kwa anzathu amene wawa, makamaka pali anzathu ena achichina ndi ena ma Indians, ndi amene sakutenga gawo lambiri pa mchitidwe umene uwu. Tipereke kuchitsanzo, posachedwa pa cha mulimbimu panapezeka kuti pala amwenye awiri enake amene anapezeka atalongedza katundu ameneyu mu container, aluminium ochuluka ndithu, ndiye panalinso copper amene anabisidwa kuchipinda kunsi kwa bedi. Zonsezo ndithu zapezeka ndi za ndalama zankhaninkhani ndithu. Pokhudzidwa ndi kukula kwa mchitidwewu, wapampando wa bungwe la anthu ogula zitsulo mchigawo chakumwera la Southern Region Scrap Metals Association, a Bruno Unyolo, ayitanitsa msonkhano wa onse omwe amapanga bizinesi yogula ndi kugulitsa zitsulo ndi mabungwe a ESCOM ndi Blantyre Water Board, BWB, kuti apeze njira ya momwe angathanirane ndi mchitidwewu. Pa msonkhanowu, wa polisi wa ntchito yakafukufuku mchigawo chakumwera, a Christopher Pangeti, anafunsa chimene anthu omwe amagula zitsulo ndi kumazigulitsa ku mayiko akunja sanabwerere ku msonkhanowu. Big buyer akafikira awa, awa amatenga that small quantity ndikukampasa the Chinese kapena kukampasa the India. Ndichifukwa amene aja aona kuti meeting iyi ndiosafunikira. Chifukwa chani? Iwo aja ndi link ndi awa, so they are coming. Zikhoza kukhala kuti awa ali akhangati akuwafinyaso eti. M'mawu ake, wapampando wa bungwe la Southern Region Scrap Metals Association, a Bruno Unyolo, alonjeza kuti ayitana amwenye ndi machina omwe akupanga bizinesi kuti amve mbali yawo, ndipo achenjeza kuti alanda ziphaso zochitira bizinesi ngati sapereka zifukwa zogwira mtima. Amwenyewo ndi machinawo, ulendo uno timafuna kwambiri kuti amwenye ndi machina apezeke. Ifenso tili ndi dandaulo kwambiri kwa anthu amene, because ena alibe even kalata yotanthauza kuti akugula scrap. Ife timafuna kuti wina aliyense wogula scrap akhale ndi kalata. Mmodzi mwa anthu ochita bizinesi yogula ndi kugulitsa zitsulo mtownship ya Ndilande, James Chalera, walonjeza kuti agwira ntchito ndi magulu onse okhudzidwa pofuna kuthana ndi mchitidwewu. Masiku ano kugulitsa zitsulo zopanda ntchito yasanduka njira yothandizira kupeza ndalama mwachangu. Anthu ena omwe amapanga bizinesi afika potaya chikhalidwe pomwe akumapita kumanda ndi kumakaba zitsulo zomwe zimakhala ndi mayina a anthu omwalira, komanso zitsulo zosiyanasiyana zomwe zimapezeka m'manda, mcholinga choti akazigulitse ngati zitsulo zopanda ntchito. Kuchokera mu mzinda wa Blantyre, ndine Simeon Boys. Boma lakweza mitengo ya lendi ya nyumba za boma kuti zizigwirizana ndi mitengo yomwe ili panopa. Nduna ya zamalo, nyumba ndi chitukuko cha m'matawuni, a Chimwemwe Chipungu, anena izi kuti boma lakweza mitengo ya nyumba za boma komanso za Malawi Housing Corporation pofuna kuti zigwirizane ndi mmene zilili pa msika wa nyumba. Ndunayi yanena izi pamene imapereka tsatanetsatane wa momwe undunawu ukuyendetsera nyumba za boma. Malinga ndi Achipungu, mitengo ya nyumba za boma ayikweza ndi 65 kwacha pa 100 kwacha iliyonse kuyambira pa 1 April chaka chino, pomwe nyumba za Malawi Housing azikweza ndi 30 kwacha pa 100 kwacha iliyonse kuyambira pa 1 May chaka chino. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tionenso mitu yake. Takulandirani mu gawo lachiwiri la nkhani zathu. Khonsolo ya mzinda wa Lilongwe yakhazikitsa ntchito yosamalira mzindawu kuti ukhale waukhondo. Mfumu ya mu mzindawu, a Peter Banda, ati khonsolo yachita izi potsatira zomwe mtsogoleri wa dziko lino adalamula pa zakufunika kosamalira mzindawu, ndipo ntchitoyi ikulimbikitsidwa ndi bungwe la Beam Trust. Tili ndi zambiri mu lipotili. Poyankhula pamwambo okhazikitsa ntchitoyi, mkulu wa khonsolo ya Lilongwe, a Clement Stambuli, atsimikizira amalonda kuti khonsolo ikonza galimoto zingapo zothandizira ntchito yochotsa zinyalala ku msika. Iwo ati mwa zina aphunzitsa komanso kugwirana manja ndi anthu a mu mzindawu momwe angasamalire zinyalala m'malo omwe mumapezeka anthu ambiri. Komano chomwe ndinganene nchonena kuti ngati council sitikungoona nkhani yati magalimoto ating'ono tiyayi. Pakali panopo tili ndi galimoto imodzi yokha yayikulu yotenga zinyalala yomwe ikupanga service town yonseyi, misika yonse, yomwe ndiyosakwanira. Ndiye ine ngati chief executive wa Lilongwe ndalamula kuti tikonze magalimoto athu owonongeka akale, kuti magalimoto amenewo Athe kuthandiza kuti no zinyalala zitha kuwoledwa pa nthawi yache m'misika yathu yonse. Lero tayamba kuno ku Nsungwi chifukwa ku Nsungwi kuno kunali chimulu chachikulu cha zinyalala chomwe amachotsa mumsika. Kuchoka kuno ku Nsungwi tilowera ku Ngwenya kuti tikaone kuti kodi tingapange bwanji. Komanso china chomwe ndachiona chosangalatsa nchonena kuti anthu akumagwiritsanso ntchito pamene pakuyikidwa zinyalalapo nkumapanga manyowa amene akutenga kupita kumunda. Chifukwanso chinthu china nchonena kuti anthu athu ta akhale ndithu ophunzitsidwa kuti zinyalala tisangoziona ngati chinthu chokataya, ndi chinthu choti chingathe kutithandiza. Fetereza wakwera mtengo, manyowa amuntayawa amathandizanso. M'mawu ake, mfumu ya mzinda wa Lilongwe a Peter Banda ati ntchitoyi ichitika mogwirizana ndi mawu a mtsogoleri wa dziko lino a Professor Arthur Peter Mutharika. Iwo ati ntchitoyi ndiyofunika kwambiri chifukwa ithandiza kupewa matenda monga kolera. Ntchito imene ndiyofunikira kwambiri. Monga mukudziwa, president athu Professor Arthur Peter Mutharika ananena nkhani za ukhondo, kuphatikiziraponso Beautify Malawi, nakambakonso zokhudzana ndi ukhondo. So ukhondo sakungonena wa nyumba mokha komanso m'misika, malo amene ife tikupangira business, chifukwa malo amene ndi amene akagulamo zakudya. So ndizofunikira kwambiri kuti misika yathu ikhale ya ukhondo. Wapampando wa msika wa Nsungwi komwe kunachitikira mwambowu, a Albert Zuwawo, ayamikira ntchitoyi ndipo ati agwira ntchito limodzi ndi khonsolo ya Lilongwe kuti akweze ukhondo mu mzindawu. Chofunika kwambiri kuti adindo atenge nawo mbali kuti msika muzikhala ukhondo. Monga mukudziwa, msika wa ukhondo ndi kuti anthu amakhala mwamphamvu. Tikakhala ndi msika woti muli umve, matenda otsekula mimba, kolera amakhala kuchulukira, zimene zimabweza mbuyo chitukuko, popeza kuti munthu amene akudwala sangagwire ntchito mwamphamvu. Mukuonera kuti msikawu malo onse amene ali otheka kufikirika timasesa bwinobwino, koma vuto imakhala kuti mazinya zambiri zikaonjekana malo ena, kuti zinyamuke zipite ku mtaya kuja pamakhala povuta kwambiri. Pamene timaona kuti kubwera kwanu ndi zinjinga izizi, ngati zingathekenso kukhala ndi njinga yathu ku Nsungwi kuno kuti special yathu yathu, ndi kuti mavuto azinyalala azakhala mbiri yakale ku Nsungwi kwathu kuno. Ntchitoyi ikuyembekezeka kufalikira malo ena monga zipatala, sukulu ndi m'misika ina ya mu mzindawu. Kansala wa wodi ya Luwinga mu mzinda wa Mzuzu a Clavel Mhango awalumbiritsa Lachiwiri pamwambo omwe unachitikira ku maofesi a khonsoloyi. Amhango anapambana kukhala kansala wa wodiyi pa chisankho chapadera chomwe bungwe la MEC linachititsa pa 17 March chaka chino. Ludovico Nyirenda wafika ndi ripoti. Poyankhula pamwambowu, meya wa mzinda wa Mzuzu Achiyembekezo Moses anapempha Muhango kuti agwire limodzi ntchito ndi makhansala anzawo. Ndalimbikitsa Mhango kuti akuyeneka kugwira ntchito molimbikira komanso athandize wodi ya Luwinga, chifukwa monga mukudziwa, ku Luwinga wodi tinalibe khansala. Mkulu wa khonsolo ya Mzuzu Agomeziani Nyasulu anati kubwera kwa Muhango kuthandiza anthu akudera kwawo kukhala ndi zitukuko zomwe akuzifuna. Panopo madera onse a Mzuzu ino akuyimiridwa ndi atsogoleri awo amene azinyamula zitukuko zochoka kumene kuja kubwera kuno ku council. Pakati pa panali ngati panali gap kuti anthu akuluwinga analibe mtsogoleri wawo mu council, analibe voice mu council. Kansala Muhango wati pa nthawi yomwe akhale pa mpandowu alimbikitsa umodzi kuderali posatengera ndale. Iwo anatinso chidwi chawo chachitukuko chili pakukhala ndi chipatala, msika wa makono ndi kuwapezera chinyamata zochita zokhuza ntchito za luso losiyanasiyana. Choyamba ndiyamikire Mulungu. Chimene chachitika papa nchinthu choti chapamwamba, makamaka kuno ku Mzuzu. Nkuona mmene ndikuonekera, ndine mwana, koma akuliwinga sanaonere msinkhu wa munthu iyayi, koma naona kuti umumu muli mphaso yoti ndiwatumikire. Ndiye ndikunenesa panopa, zomwe anasankha kuluwinga ndi zimene ine nditumikire. Khonsolo ya Mzuzu panopa ili ndi makhansala 15. Rudoviko Nyerenda, MBC, Mzuzu. Apolisi awalangiza kuti akhale ndi ukatswiri pa ntchito za makina a intaneti ndi makompyuta, pozindikira kuti umbava wambiri masiku ano ukuchitikira pa intaneti. Mkulu oyendetsa malo ophunzirira zinthu zosiyanasiyana ku Mzuzu University otchedwa American Corner, a Alan Kanyundo, anena izi ku Mzuzu pakutha pa maphunziro a apolisi ndi azimayi okhudza makompyuta. Chisomo Manda wafika ndi ripoti. Poyankhula pamwambo wopereka masetifiketi kwa apolisi achizimayi 20 omwe amaliza maphunziro okhudzana ndi zamakompyuta omwe nthambi ya American Corner inachititsa ku Mzuzu, Akanyundo adayamikira akuluakulu a polisi kamba koyikapo chidwi kuti apolisi achizimayiwo achite maphunzirowo. Kufunikira kwake nkonena kuti padakali pano m'maofesimu ntchito zambiri zikugwiritsidwa ntchito, tikugwiritsa ntchito makompyuta kuti tipange ntchito zambiri. Ndiye nawonso ma azimayi awa apolisiwa sangatsalire mbuyo, akuyenera kuti adziwe maluso mmene angathe kugwiritsira ntchito kompyuta kuti ntchito zawo athe kuzigwira mofulumira komanso mwaukadaulo. Mkulu wa gulu la apolisi achizimayi kumpoto, a Monica Munthali, adati maphunzirowo adali opindulitsa kamba kuti adziwa zinthu zomwe ziwathandize kugwira ntchito yawo mwaukadaulo. Maphunziro amene anali ofunikira kwambiri kwa ife azimayi, mmene mukudziwira kuti mzimayi pa chibadwidwe chake ali ndofoka. Kufoka kwake kumampangisa kuti ntchito zina asazifikire. Komanso taonanso kunena kuti mmene dziko likuyendera, likuyenda ndi digital, amati digital eti, china chilichonse chikudzera mmakompyuta, mmafoni. Ndi tinaona kuti nzofunikira kwambiri chifukwa ku ofesi kwathu kuli ntchito zina zoona kuti timafunika tisunge mkompyuta komanso zikhale za private, komanso ndoti zikatithandizira kuti ma information athu asatayike, azisungika. A American Corner apempha utsogoleri wa apolisi kuti ugule makompyuta kuti zomwe aphunzira apolisiwo akathe kuzigwiritsa ntchito. Chisomo Manda, MBC News, Mzuzu. Boma lati likukonza lamulo lomwe lidzikakamiza anthu azomangamanga kufunsira upangiri wakamangidwe moganizira chilengedwe kuchokera ku nduna wa zachilengedwe. Nduna ya zachilengedwe, a Patricia Wiskes, amayankhula izi ku Lilongwe pamwambo wa chaka chino wokumbukira zanyengo pa dziko lonse. Tili ndi zambiri mu lipoti ili la Samphiri, koma akuwerenga ndi Helix Manemba. Chaka chino chilengedwe ndi nyengo mdziko muno zakumana ndi mavuto ambiri, pomwe misewu yathu ikugumuka chifukwa cha mvula yamphamvu, nyumba zina zam'mbali mwa nyanja zamira ndi madzi osefukira, komanso anthu ena amwalira chifukwa chakuti nyumba zawo zawagwera. M'mawu ake, nduna zachilengedwe a Patricia Wiskes sanabise kuti kusalabada zachilengedwe pomanga zinthu zachitukuko kukuonongetsa dziko lino ndalama zochuluka chifukwa sizikumakhalitsa. Iwo anati unduna wawo wachilimika zokhazikitsa lamulo loti omanga zitukuko zosiyanasiyana azikatenga kaye upangiri ku unduna wawo ndi cholinga chakuti chitukukochi chisamakhudzidwe chilengedwe chikakalipa. Pakatipa kuno ku Malawi takhala tikuona ngozi zochuluka zomwe zimadza kamba kakusintha kwa nyengo, manyumba kugwera anthu osiyanasiyana. Komano kuchoka pano kupita kutsogoloku, unduna wathu ukukhazikitsa lamulo lonena kuti onse omanga ma buildings akuluakulu amene pa chizungu timatcha ma public infrastructures azionetsetsa kuti akumanga ma building olimba, onena kuti olo nyengo itasintha motani, ma building iwa azikhalabe chimodzimodzi. Pamkumanowu, ndunayi inakhazikitsa mndandanda wa momwe nyengo yayendera chaka chatha. M'mawu ake, mkulu wa nthambi yoona zachilengedwe ndi kusintha kwa nyengo, a Lucy Mtilatila, anati ndondomekoyi ikuonetsa mmene nyengo yakhudzira magawo osiyanasiyana mdziko lino chaka chatha. Ripoti ikusonyeza ndithu madera amene mvula sinagwe mokwanira, ndipo ndi mmene production yathu imene inakhalira, anthu amene anabwerera kumunda, ikumafotokoza bwinobwino ndithu. Ikumafotokozanso mmene mvula imene inabwerera imene yapangitsira kuti mwina madzi achuluke mnyanja zathu, ikufotokoza bwinobwino. Ndiponso mwina ndi anthu omwe anali affected mu njira zosiyanasiyana, ikumatha kufotokoza bwinobwino ndithu, kumayang'ana zonse, kaya ndi ma floods, kaya ndi ma dry spells, kaya ndi mphepo imene tikumayang'ananso, even kutentha, ma heat waves, ikumathanso kumasonyeza kuti chaka chatha kunatentha kwambiri kuposa average, zimene zinapangisa kuti tikhale ndi ma heat waves, zimenenso zinathandiziranso kupanga contribute kuti mwina kumundanso nthawi zina kukhale kovutirapo. Zokondwererazi zinayima pamutu olimbikitsa anthu kutsatira machenjezo osiyanasiyana a nyengo komanso kufunika koyikapo chidwi polimbikitsa kupeza mauthenga a zanyengo. Gulu la achinyamata la Climate Smart Cities ndi mabungwe ena apempha Nyumba ya Malamulo kuti idziika ndalama zochuluka zolimbana ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi zomwe zimakhudza dziko lino. Gululi lapemphanso boma kuti likhazikitse malamulo othandiza anthu kuti azipewa ngozizo zisanachitike. Achinyamatawa apereka chikalata chawo cha madandaulo ku komiti yoona zakusintha kwa nyengo ku Nyumba ya Malamulo mu mzinda wa Lilongwe. Austin Fukula wafika ndi ripoti. Ulendo wokapereka madandaulo awo unayamba ndi ndawala kuyambira pa Game Complex mu mzinda wa Lilongwe mpaka ku chipata cholowera ku Nyumba ya Malamulo. Mwazina, achinyamatawa omwe akugwira ntchito yolimbana ndi mavuto odza kamba kakusintha kwa nyengo akufuna kuti Nyumba ya Malamulo ithandize poyika malamulo okakamiza kuti ndalama zomwe zimapita ku ntchito yothana ndi mavuto ogwa mwadzidzidzi zikhale zochuluka. Iwo akufunanso kuti pakhale kulondoloza mmene ndalamazo zagwirira ntchito komanso kukhazikitsa thumba la achinyamata lomwe lingathandizire achinyamata omwe ali ndi luso lothetsa mavuto odza kamba kakusintha kwa nyengo, mwazina. A Martin Manyozo ndi mkulu wa ntchito ya Smart Cities. Tili ndi malamulo abwino amene tinali ndi Vision 2020, koma sitimaluma ngati dziko la Malawi. Timakhala ndi malamulo abwino, mwinanso maiko ena kumaberanso kwa ife, koma ayi ndithu, Paris Agreement timapanga follow zino ngati zimene tindi Disaster Risk Management Act, Physical Planning Act, koma anthu tikunena pano, kandi kuNsanje, kandi kuChikwawa, kandi kuti onsewa ali malo amene soyenera kukhalapo, koma amakhalapo chaka ndi chaka. Anthu athu amene ali mtsogolo samaluma kapena kuonetsetsa kuti malamulo akutsatidwa. Wapampando wa komiti yoona zachilengedwe ndi kusintha kwa nyengo, Atiyaone Henry, ndi amene alandira chikalatacho. Iwo ati komiti yawo ionetsetsa kuti nkhawa za chinyamatawa zafika kwa adindo oyenera. Tipita nazo kwa Clerk of Parliament, akakakambirana muona zikulowa mu Nyumba ya Malamulo ndipo tikuzikambirana. Ndikukhulupirira kuti inu ngati atola nkhani muzakhalapo nthawi imeneyo kumvera ndi kutsatira kunena kuti petition yomwe inaperekedwa yakambirana ndithu, ndipo zotsatira zake muzathanso kuzitola pomwepo pamene tikukambirana mu Nyumba ya Malamulo. Gulu la Climate Smart Cities lati nkofunika mgwirizano pakati pa boma, mabungwe ndi anthu osiyanasiyana pa ntchito yolimbana ndi mavuto akudza chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Austin Fukula, MBC, Lilongwe. Mu nkhani za masewero, timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino ya Flames yamaliza kumapeto mu mpikisano wa maiko anayi wamukulu omwe unachitikira mdziko la Botswana. Izi ndi malinga ndi nkuti timuyi yagonja ndi chigoli chimodzi kwa du ndi timu ya Botswana m'masewero ake omaliza a mu mpikisanowu. Malawi yagonja m'masewero ake onse awiri mu mpikisanowu ndipo sinagoletse chigoli chilichonse.